Desizaun atu halo leilaun karreta ne'ebé deputadu sira uza iha terseira lejizlatura, opiniaun husi deputadu sira, la'ós Prezidente Parlamentu Nasionál. Prezidente Parlamentu Nasionál só halo ajendamentu de'it, tanba ne'e atu kansela ou lae ne'e desizaun husi Parlamentu Nasionál. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Tersa ne'e. Ha'u deve dehan be, kuandu Prezidente Parlamentu ne'e be votu ida de'it iha be kuandu be hola desizaun ne'e. I ha'u labele dehan kansela ka la kansela. Ohin ha'u dehan tuir ita-boot sira-ne'e, ne'e dehan tanba ha'u-nia opiniaun, ha'u-nia. La'ós desizaun Parlamentu nian. Parlamentu ne'e órgaun kolejiál. Prezidente Parlamentu ne'e modera, lidera de'it. Até mezmu iha Konsellu Administrasaun, para atu hola desizaun kona-ba kestaun administrativas, Prezidente Parlamentu la iha votu. Komprende? Maibé Prezidente Parlamentu iha devér tomak atu halo ajenda, atu promove diskusaun tuir deputadu sira-ninia pedidu, ka sira-nia aspirasaun. Nia dehan Prezidente Parlamentu iha devér tomak atu halo ajenda, promove diskusaun tuir deputadu sira-nia pedidu no sira-nia aspirasaun. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.